Jadi, setelah itu, Hendragon mulai mengikat, mencengkek leher almarhum Nia. Posisikan ya, sesuai ya. Tarik, tarik. Dengan tali. Itu kue apa ya? Ini kue kan? Nah, ini darah Pak. Kamu tahu kalau orang gitu bisa Oke, darah. Eh, jawab tuh. Tahu nggak kalau orang digituin? Coba nama Bang Andi jadi wartawan. Ah, mudah-mudahan dapat kerja sampingan, Aris. Amin, tolong nanti lah bisa diputar ulang. Ya, ini lebih kita simpan. Kalau aku inyo bisa mati ni tahu ah. Ah, ikuannya. Bisa mati ni tahu ah tu. Cek menggunakan tali rafia. Iya tu. Enggak. Iko barangkali lili ko. Silakan dibagikan linknya sebelum lanjut nonton kembali, agar semua masyarakat bisa menonton bagaimana proses perjalanan ini. Jangan lupa dibagikan. Informasikan lagi, untuk kejadian aslinya terjadi sekitar maghrib ya. Pada saat kejadian ini, cuaca sudah mulai gelap. Punya Bang Meme dari Pangga Hitam. Ini 5 menit. Jadi sekitar 5 menit sekuat tenaga menurut keterangan dari saudara Indragon. 15 menit lah. Berarti 15 menit ya. 15 menit proses mencekik lehernya selama 15 menit. Ada yang makan siang. Jadi pada detik ini terlihat Indragon memikul almarhum. Tangan kananmu di mana, tangan kiri di mana? Pegang kepala yang satu. Jadi Indragon terlihat mulai memikul almarhum. Jadi melewati, melintasi jalan yang dilalui almarhum, kemudian menaiki ke arah bukit. Jadi di atas bukit ini terdapat kuburan. Nah, di kuburan itu dilakukannya pemerkosaan. Dia pingsan. Nah, tapi itu kalau 6 menit, 6 menit lamanya. Ado mambaliakan ndak? Mambaliakan badan, Pak. Yo. Ya. Kok di dada anu ado luko, trauma di dada si Nia dari hasil pemeriksaan dokter. Pas manyeretnyo itu, Pak. Nah, si ikonyo meninggalnyo ado kekerasan tumpul, trauma, gagal napas yang disebabkan oleh suatu tekanan pada leher dan dada. Ndak, ancak dipertajam siko lo, Pak Jo. Kalau siko kan duduak kan. Kamu gimana posisi nakan badannya? Ah, itu, Pak. Nah, itu. Nyo dek apa menyebut tadi tu kan, dek menarik tadi kan, kan. Aduh, memang ini. Nah, masalah tali nanti, izin, Pak. Ini nih, nggak bergerak lagi. Ambil gorengan semuanya. Sini ya, kelihatan bergerak ya. Nggak. Nggak, tunggu dulu, Pak. Ini rekon pra rekon nih. Kamu jujur loh. Dia bergerak, habis itu keluar tali. Tali yang satu, yang Di sini korban sudah, kita tidak mengetahui. Menurut keterangan si In, korban sudah tidak bergerak. Nah, gitu, udah. Nah, di 47, di 47. Udah keluar. Dah, keluar, In, keluar, In, keluar, In. Terus? Pasang celana, dia pasang celana. Kau pasang celana kau. Pakai celana, ya, pakai celana. Pakai celana. Sudah selesai melakukan adegan pemerkosaan. Pakai celana dulu atau ngorek dulu? Ngorek dulu. Jadi, kita informasikan untuk Indragon. Nah, baa caro, In? Bingung. Lah keluar, Pak. Membersihkan sisa-sisanya di dalam rahim Nia. Jadi, dia melakukan adegan mengorek pakai jarinya untuk membersihkan sisa-sisanya. Korek-korek itu, apa memang nggak ada tanda-tanda dia masih hidup atau apa? Berak atau melihat atau apa, atau bagaimana? Ya, kita tidak usah melihatkan adegannya secara langsung, agak sedikit vulgar. Pasti adonyo reaksi gitu. Jadi, kita perlihatkan sedikit saja. Santai. Tahan, In. Lagi model lain, model jadi lain. Tunggu, tunggu, In. Tigo tampek. Oi, tigo tampek. Bana. Halo, assalamualaikum guys. Nah, kami sudah sampai di makam Nia Kurnia Sari ya guys ya. Siko, Bu, foto samo siko, Bu. Kadek, ambo ka bukunyo mah. Siko, Bu. Terus ya guys ya. Kalau kami lihat di sini, ya guys. Sini, sini, Nak. Sini, sayang, Nak. Sini, sayang, Nak. Kumbang, Nak. Orang masih banyak datang, guys. Bau ndak bukan bungo. Tanah harum, harum. Tanahnyo harum. Kuncu ah. Kok bungo tu iyolah harum, tanah tu biar. Tanahnyo. Tanahnyo awak-awak pun. Sadirok-sadirok yo. Ini harum. Takah baun daun pandan. Kalau bukti tu, ha. Bungo lah, iya. Kok bungo tu yo harum. Awak kan tanah lah tu. Harum kan? Ah, kan capek aja pun hari ka hujan tadi. Iyo, ndak urang rami tu pun. Ndak, itu kalau tanyo kan hujan, alah, momennya ndak tapek lah dah. Iyo. Pas, eh. Apa dari mana? Mau Padang. Kami dari Solok, Pak. Solok, ya? Awak Pakanbaru, Bu. Pakanbaru. Ya. Jauh. Kalau ibu dari mana, Bu? Dari Pakanbaru. Eh? Kami dari Solok. Ya, nama ibu ko sia namanya? Jam 11 tadi malam urang kek. Ka ambiak buku, jadi ibu mangatokan tanahnyo harum, kini di Solok, ya. Iyo. Ini nan baun awak, baun urang, entahlah, dua awak lah cubo, kan. Iya, iya. Urang lah lagi juang ya. Iya, iya. Awak lagi juang ya, Rum. Ndak selalu harum, mandirok-dirok, bodoh. Iya, iya, iya. Betul. Baru tanah nak harum mandirok. Anak gadih. Ya, eh, kuburan dah ni. Hah? Ni pijak macam mana? Kalau dah nampak dah. Kalau dah nampak dah, okey dah. Kalau tahu dipijak tu, yo. Iya, betul. Ibu dari Solok, weh? Eh, dari Solok. Solok. Pak dari mana? Dari Padang. Oh, Padang, Bu. Padang, Pak. Hah? Pakanbaru. Di Baru. Pakanbaru. Masa sangajo mancaliak iko kamari. Rumah tujuan nak kamari, di Pakanbaru. Ayo dek sini. Jam bara barangkek dari Pakan? Jam 11 tadi malam. Buku kisah ni. Eh, dah macet di apo lai? Macet. Macet di jambatan tu. Ya, macet. Iya, itu. Iya. Tapi betul, betul, kan. Jangan, Nak. Adek. Ya, guys, beginilah, guys. Emang terbukti semua, guys. Kita biasanya nonton aja. Ya, kata orang, kuburannya wangi, memang wangi. Bukan bunganya wangi, tanahnya wangi. Tanahnya wangi. Ya. Ini kami semuanya nyaksikan, termasuk ibu-ibu sini. Memang benar tanahnya yang wangi, guys. Bukan bunganya yang wangi. Ini orang masih banyak yang datang, guys, ya. Ini, guys, ya. Bagaimana, Kak? Apanya yang wangi, Kak? Ya, semuanya wangi, tanahnya lebih wangi lagi. Iya, ini kami dari Pakanbaru nih, guys, ya. Iya, ini dari Pakanbaru. Oke, guys. Tanahnya yang harum, tanahnya apa-apa. Tanah ko bukan bungo, kalau bungo pasti ko harum, ya kan? Bungo pasti harum. Pasti harum. Ko tanah ko, tanah di kapalonyo, Pak. Tegak, tegak. Tanah di kapalonyo harum. Sampai ka bawah harum. Jadi memang terbukti, Pak, ya? Terbukti, terbukti. Ya, memang. Terbukti harum. Video kan. Bukan yang bungonyo. Yang iko ah, ko tanah. Tanah, tanah di Tanah di Kalang Ulu, ko di bawah Kalang Ulu, ko ah. Oke. Aponyo ko ah, harum. Ya, oke, guys, ya. Kalau bungo ko pasti harum, pasti harumnyo. Tanah di Kalang Ulu. Ya, Kalang Ulu. Ya, gitu, guys. Di mana pun kalian berada, yang mana ada rezekinya, guys, ya, ayolah datang ke sini, guys. Harum, kan? Ya. Harum, apa? Sumbangkanlah rezekinya, banyak sedikitnya, buat Nia, agar dia betul-betul surga. Gadis surga, ya. Ya, guys, ya. Walaupun dalam hujan, orang masih banyak di sini. Ya, guys, oke, guys. Video kan, ya? Ya, anak surga. Tanahnya wangi. Bu, kata-kata buat Nia satu, Bu. Ya, semoga Nia menjadi anak yang terbaik, yang anak surga. Amin. Amin. Amin, ya, amin, ya. Oke, thank you, Bu. Ya. Ya, ini tempat kuburan Nia, guys, ya. Waktu dikuburkan hidup-hidup. Waktu dikuburkan, dia udah dibunuh. Iya, udah dibunuh, ya. Ini tempat kuburan pertamanya. Iya, oke, ini, guys, ya. Dalamnya gitu, 50 senti. 50 senti. Cuman 50 senti aja, guys. Siku. Ini tempat kuburannya. Suasananya di sekeliling gini, guys, ya. Nah, memang hutan ya, guys, ya, sekeliling, guys, ya. Ya. Itu orang masih banyak berdatangan, guys. Ya. Ini, guys, ya. Bapak masih wangi, Pak? Wangi. Iko ko ndak do pakai apo, ndak do pakai bungo, ndak do pakai bungo rampai. Iyo, ndak do pakai bungo pandan. Tetap tanah jo nyo. Tetap wangi, Pak, ya? Harum. Harum, yo. Apo kan dek nyo dak lalah lamahnyo, dek lah satimbun di tanah, nyo masih iduik. Harum, bukan wak, ndak. Bukan hoak, Pak, ya, memang wangi, Pak, ya. Iyo. Harum. Harum. Ini, pemirsa, menyaksikan semua bahwa kuburan ini nggak ada bunga, nggak ada campur apa-apa ya, Bu, guys, ya. Tetap wangi. Tetap wangi, guys, ya. Ini kami menyaksikan semuanya. Ini, guys, ya. Iyo. Iyo, dia bantuak kuburan, iyo. Iyo. Iyo, dang. Ya, guys, ya. Ini dari Pekanbaru. Roberto Piliang, Pak? Ya. Ini Ibu ni dari Solok, Bu, ya? Solok. Ya. Emang wangi, Bu, kan? Wangi, wangi. Kok di Leriang ko nyo kubun murah sih, nyo pun sarok mari. Iya. Ndak, Ibu, itu memang harum, memang harum nah, Bu? Iya. Harum. Babaun. Wanginyo ndak dibuek-buek doh, memang kenyataan alami. Memang. Ado tanpa ado bungo, tanpa ado bungo. Daun pandan ndak ado doh. Ha, caliak kaliliang. Ndak ado daun pandan. Ndak ado daun pandan. Foto Ibu sini ya. Foto, foto. Tapi memang wangi ya, nggak ada daun pandan, nggak ada bunga di sini. Ini contohnya, guys, ya. Yang ado bambu buluah. Iyo, dak ado baun tanah kok dibuang doh. Emang wangi. Emang wangi, guys, ya. Jadi, selama ini kita nonton di YouTube bukan hoak. Ndak, tu kan awak cubo. Yang tadi tanah awak baun, bukan bungo tu, awak ambiak cuki tanah tu. Memang harum tanah di Kalang Ulunyo tu. Iya. Kok di awak, kat urang tak tahu awak dah. Memang ya. Awak cuki tu, tu ambiak tanah. Inyo kaluang sen ambiak. Iyo, nyo kaluang sen. Inyo nangkok di ketung, nangkok di ketung kaki liak singkek kubua, kapalo di kikuak nyo iriang tu. Taduduak inyo. Taduduak. Ado batu kamari kapalonyo kan. Dah tu dia aponyo tanah. Adiknyo nyawanyo alun abih lai doh, adiknyo lah lemahnyo tu timbun deh. Iyo, iyo. Sudah terkosa ni kemari ya. Ado, kok dulu di tampek di kuburan itu, iyo, wangi, Bu. Banyak bungo. Kini dak ado bungo doh. Dak ado bungo, tapi wangi, Bu, ya? Iyo, wangi. Ni Ibu ni cuba cium juga ya. Bagaimana, Bu? Wangi, Bu? Wangi, oke. Berarti bukan satu orang, dua orang ya. Wangi, Bu? Oke. Ya, seperti inilah, guys, jalannya. Jalan menuju ke kuburan yang pertama ya, guys, ya, dalam hidup-hidup dikuburkan. Ya. Sinilah, guys, ya. Wajar orang nggak ada yang tahu karena memang sepi di sini, nih, guys. Nggak ada orang. Ya. Iya. Nih, Ibu nih dari Solok, guys. Kok andenyo lapak dak baru sih. Kok etek balo ka mau sih. Lain bo di apaknyo, cek. Oke, guys. Kita balik. Sebenarnya di kampung ini bilang sepi nggak sepi kali, guys. Tapi entah kenapa teriakan seorang gadis yang bernama Nia Kurniasari nggak kedengaran, guys. Oke, guys. Memang wangi. Ndak ada bunga. Ha, ndak ada bunga. Ha. Yang ado bambu buluah. Yo, dak ado baun tanah kok di duang tu. Memang wangi. Iyo, kalera. Mujaha bana. Wangi gitu ya. Datang ini bantuan. Nah, di kapalonyo, Pak. Tagak. Kapalonyo, harum. Sampai ka bawah harum. Jadi memang terbukti, Pak, ya? Terbukti, terbukti. Ya, memang. Terbukti harum. Video kan. Bukan yang bungonyo, yang merangkek. Datang ini bantuan. Assalamualaikum. Ah, iko kamar Nia. Iko kamarnyo Nia tu. Nia Kurniasari. Kamari tu. Kalau di rumah sakit, Pak. Si ibu lagi rumah sakit. Ah, itu si Mayang samo si Rini. Rumah sakit, ya? Rumah sakit, tapi nyo alah jalan kamari. Oh, alah mari. Iya. Adiknyo yang cowok tu? Ah, yang di rumah sakit lo kini tu. Rumah sakit lo kini? Ya. Oh. Alah duo malam lo, rumah sakit ni petang lai. Alah, lamah. Lumayan, kelelahan. Pikiran. Apo kali dah, dah. Wah. Ah, siko kajadiannyo, ah. Ah, ni Kurniasari tu. Ah, siko jadi kajadiannyo. Yang baisi. Oh. Nyo mangaleh manguliliang. Jadi ka pulang diikuik urang nyo. Baranti urang. Memang wangi. Ndak ada bunga. Ah, ndak ada bunga. Ah. Yang ado bambu buluah. Iyo, dak ado baun tanah kok di juang tu. Memang wangi. Mujaha bana. Wangi gitu ya. Ya, kami udah sampai, guys, ya, di rumah Nia Kurniasari. Nia Kurniasari, ya, guys, ya. Iya, betul, betul, betul. Jadi, iya, guys, ya. Iya, jadi kan identitas kita kami sampai sama ibu, ya. Ngomong sama saya, kan. Oke, guys. Motivasi. Jadi, identitas kita itu, kita nggak perlu Ya, ini alhamdulillah udah dibangun, guys. Masih ngajo di bawah siko. Oke, guys, rame, guys. Ide kita masih ada, seperti kita Malaka. Ya, rame, guys. Guys, dari kubur Nia, kami balik ke rumahnya lagi. Ya, guys, ya. Kami menengok, Nah, ini ibu ni dari Solok, guys. Ini ibu dari Solok. Dari Solok, dari Pekanbaru, ada dari Padang, rame ya, guys, ya. Tu rame lagi depan. Selamat tinggal, Nia. Ya, selamat tinggal, Nia. Ya, Nia rame-rame. Kumalasari. Iya. Semoga surga menantimu. Ini kami rame, guys. Iya. Iya. Ah, ko rumah Nia. Nia Sari, Nia Kurnia Sari. Daun pandan. Tanah. Iyo. Bisa. Awak jalan dari bawah, dia ringgit terus kok. Ha, banyak urang ah. Baliak siko nyelang siko ha. Ha. Mah, Nia, ko rumahnyo. Itu fotonyo. Tukang karajo rumahnyo. Ah, banyak urang nyelang siko ha. Tengok. Ado yang di mano matahari. Yo, bungka rumah ka siko. Kamari bisa bungka rumah. Ha. Yo, situ sabananyo bungka rumah, jalan ka bungka jalan. Ko kan jalan ketek. Ah, ko jalan lo siko, ko jalan sampiang. Jalan gang ka dalam nah. Ko rumah kon. Hop, Honda. Mana kambing, ah? Ini nah. Sabulan. Tanggal 6 kajadiannyo. Nah, tanggal 6. Bukan mancari tu nan nyabuik kan? Hah? Bukan mancari tu nan nyabuik. Sia tu mancari, eh? Tu nan laki-laki tu. Ah, tu nan laki-laki duduak tu. Tanggal 6? Tanggal 6, tanggalnyo tanggal 8 lah dapek, eh. 6 September, Jumat. Iyo. Eh, Jumat. Jumat kajadiannyo, hari Minggu dapek, eh. Ah, iyo, Minggu dapek, eh. Minggu sore dapek. Iyo. Jumat sore lo. Jumat sanjo dapek. Yang mau ni urang, eh? Tu nan duduak tu pakai topi ka balakang, arah ka balakang tu. Betul. Iyo, tu laki-laki. Tu tukang carinyo tu. Yo, urang siko tu. Padahal nyo lah ka dapek sinan cari nak, tapi Jumat sore, iyolah. Minggu tu lah. Tapi mah, cuma kajadiannyo malam sanjo, mau nyo pulang baliak, baliak. Dapek malam tu urang cari tu, ah, ni. Dek nyo nak pulang, mau tu sibuk-sibuk mancari senter-senter, iyo lah urangnyo. Awak dari Pakanbaru. Awak urang siko ni. Pakanbaru di ma, Bu? Pakanbaru, Panam. Oh, di Panam. Pak Panam tingga awak Pariaman, ada. Oh, Pakanbaru. Oh, Pakanbaru. Paraya. Oh, Paraya. Awak Panam, Gajah Simpang Panam. Jalan Kuda Sati. Jalan Kuda Sati. Panam. Kilometer? Kilometer 1. Pakandangan mah, eh. Iyo, rakan-rakan ampia mah sekolah SD tu. Iko lamo Pakandangan, tapi nyo marantau Pakanbaru. Awak itulah marantau Pakanbaru, awak di Kampung Dalam, kampung awak, oh, Kampung Dalam. Kampung Piaman. Iyo, Piaman, Kampung Dalam. Jadi semua Piaman wak, eh. Awak urang siko, eh, Tanam. Ah, Tanam, masih dakek sikonyo, ya. Alah kamari lo mau tu Rabu Panyaran. Ah, tu nyo. Tadi wak carito juo kami, wak tanyo sado, eh. Anu cari urang ma, anu, eh. Eh, tahu lah, tahu kami yang hari Jumat sore tu, tapi tanggal 17 rasonyo. Ndak, munyo nyabuik jako tanggal 6. Tanggal 6. Nah, tanggal 6 September. Yo, belah tanggal 8 belah, Bu, eh. Alah. Nomor-nomor lamo iko lah, dia. 0821. Yo, kuah. Yo. Ah. Ah, iko. Ah, Posaronia. Eh, ni ya. Manyalang. Posaronia. Ini masalah. Kok nak baru kok? Lima, lima. Oh, pondok itu. Jatuh, pegang baik. Mah abang tadi, abang tadi dulu. Ah, ini Nia Kurnia Sari. Yo, Nia Kurnia Sari. Nia Kurnia Sari. Iyo, Nia Kurnia Sari. Nia Kurnia. Heeh. Iyo. Masih ko manaki lah. Ko mayo lu. Ko kuburan mah tetap protokol. Kuburan mah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wangi, Pak. Kan yo wangi. Mak, batu, Mak. Iya, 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 batu. Siko, Bu, foto samo siko, Bu. Iya. Ah, tadi ambo ka bukunyo mah. Iya. Siko, Bu. Salah siko tadi. Siko dah. Ko sasamo. Sini, sini, Nak. Sini, sayang, Nak. Sini, sana, jangan, Nak. Tumbang, Nak. Nanti tumbang, Nak. Hah? Tumbang, Nak. Orang masih banyak datang, guys. Ya, harum ini, nak. Hah? Harum, harum ini. Memang. Tanah babau ni harum. Takut dah, awak. Tanah dah ambiak harum, ah. Jual, Mbok? Ini. Raso tadi? Naik ka harum, Mas, ya? Harum. Harum lah. Wak tanahnyo, wak baru ndak bukan bungo. Bukan bungo, nyo tanah ya, tanah. Nah. Harum, harum. Tanahnyo harum. Kuncuah. Bungo tu iyolah harum, tanah tu biar. Bungo ko lah mah, bungo-bungo nguram-nguram pai mah. Iyolah harum lah. Wak tanahnyo, wak pong. Sadirok, sadirok iyo. Iyo, sadirok dah. Harum. Takah bondom pandan. Iyo, iyo, bawa manahau pandan. Kalau iko nyo bungonyo, memang lah iyo harumnyo, lah iyo harum, pasti harumnyo nyo. Bungo tu yo harum. Iyo. Wak kan tanah lah tu. Kan iyo lah. Harum, kan? Iyo, kalau nasi. Ah, kan capek aja, Bang, hari ka ujan tadi. Iyo, ndak urang rami tu, ko. Nah, iyo. Itu kalau tanyo kan ujan, alah, momennya ndak tapek lah dah. Iyo. Pas, ya. Apa ada di mana? Mau Padang. Kami dari Solok, Pak. Di Solok. Kami dari Pekanbaru. Kami Pekanbaru. Dari Pekanbaru. Kalau ibu dari mana, Bu? Solok, ya. Kami dari Solok. Ya, nama ibu ke siapa namanya? Bu Tini. Ndak apa kamu buku. Apa tu? Kamu buku, jadi, buku Nia, apa? Buku Nia, ya. Bu Tini dari Solok, ya. Iya. Iyo, nan baun awak, baun urang, antahlah, duo awak cubo kan. Iya, iya. Urang lah bunyi iduang aja lah. Iya, iya. Awak lah bunyi iduang aja, Rum. Yo, ndak selalu harum, mandirok-dirok udah. Iya, iya, iya. Malah tanah nak harum sadirok-dirok gitu. Ya, itu kuburan lah ni. Kuburan. Ni pijak macam ni. Sudah nampak dah, nah. Kalau dah nampak dah, bagai dah. Kalau tahu dipijak tu. Iya, betul. Ini nak sini nak. Jangan, jangan nak, jangan nak. Tumbang nak, jangan nak. Tumbang deh nak. Pak, dari mana? Dari Padang. Oh, Padang, Ambo. Padang di mana, Pak? Hah? Pekanbaru. Di Baru. Di Pekanbaru. Mah sangajo mancaliak. Lah, sampai cito-cito lah. Tunggu induak pulang, induak lah marah ka pulang, ceh, nah. Ayo, nak, ayo, unduak dulu leh. Walaupun ndak ado nak urang pulo, pitih, ndak urang pulo. Dah lah. Bae awak dulu. Induak dek kalelahan kecek kan tadi. Iyolah, kalelahan. Bana kalelahannyo urang anak awak ni mah. Memang tanah tu. Ndak bungo lah. Mambunuah ka kaniang urang. Kiro tahu kaniang awak kan nulis sayo nana. Sajo sakik jo kapalo, ha. Gunung Tigo tu. Gunung Tigo, ah. Gunung Singgalang tu, oh. Singgalang tu. Gunung Jan, kok sirak nan anu tarang. Oh, pernah, oh, panyo bakubua dakek daun pandan, oh, pasaro itu. Ma daun pandan. Oh, iyo. Jan carito urang kudangan arat tu. Itu aja. Nyaleh tengkin awak tu. Nah, daun pandan, ma daun pandan. Iyo, inyo silek tu silek. Mau tadi mak foto sado e, padion dalam e sado e dalam kamari tu. Ah, baju maneka e, baju-baju e, bangiang-ngiang e, baju tu sado e. Kawan-kawannyo. Kau tengok kau baca ni kau, Banyak, kadang-kadang patiak buah. Memang wangi kuburannyo. Iyo, memang wangi. Ndak bagitu, ya. Tapi ndak ado, ndak ado. Ndak hok lah. Ndak hoak tu. Ndak hoak. Kadang-kadang kiai-kiai mancaliak kamari, amuah ka barito, mangecek sado e dalam banua. Ah, jajak aja tanah tu, babau je liak. Jajak aja tanah tu, babau je liak. Babau je liak. Ah. Memang surga nanti. Surga kan yo nan surgo, nan sarugo, nan. Iyo, no asli dia mati Said mah. Sama bawaan kamar tadi. Iya. Ya Allah. Dia datang agak. Dia datang. Datang aja. Boleang dia. Batanyo tu. Harum bro. Harum bau ni dia. Manyasak mai, bang. Bau, bau nak. Datang aja. Sebab awak ikhlas manujunyo dari Pekanbaru kamari. Dimudahan rezeki awak, panjang umua. Wak sariang basangkuitan nan sakik-sakik, wak disehat, danyo sadok e, sagalo sakik. Apo nan dituju dek awak lancar-lancar je ndaknyo. Nanti masuak dia nan datang lo ka siko, kok kayo, kok apo, tu ado rasaki wak, mai lo wak baliak. Mudahi rasaki wak sawiknyo. Dah, jalan dulu ya. Nyo arwah tu nan salansuang-lansuang e tu, mano. Saknyo awak mati, Bud. Nah, nah. Ko kali, dah, dah. Kuah. Ah. Ah, siko kajadiannyo, ah. Ah, ni akun Niar Sari tu. Ah, siko jadi kajadiannyo. Yang bisi. Oh. Nah, iko yo memang aponyo dulu. Alah, nyo mangaleh manguliliang. Jadi ka pulang diikuik urang nyo. Baranti urang. Wis, di rumah ini ya. Ndak di rumah sakit. Ambulan ya, pikirkan tidak ado satu pun. Itu tolongan dari Prespum. Guys, di rumahnya, guys, ya. Guys, rame dah, rame, rame, rame. Dari kuburannya kami balik ke rumahnya lagi. Ya, guys, ya. Kami menengok, Nah, ini ibu ni dari Solok, guys. Ini ibu dari Solok. Dari Solok, dari Pekanbaru, ada dari Padang, rame ya, guys, ya. Tu rame lagi depan. Selamat tinggal, Nia. Ya, selamat tinggal, Nia. Ya, Nia rame-rame. Kumalasari. Iya. Semoga surga menantimu. Ini kami rame, guys. Ya, kami udah sampai, guys, ya, di rumah Nia Kurniasari. Nia Kurniasari, ya, guys, ya. Iya, jadi, Iya, guys, ya. Ya, jadi kan identitas kita kami sampai sama ibu, ya. Ngomong sama saya, kan. Oke, guys. Jadi, identitas kita itu kita nggak perlu Ya, ini alhamdulillah udah dibangun, guys. Masih ngajo di bawah siko. Oke, guys, rame, guys. Ide kita masih ada, kita Malaka, Rame, guys. Iya. Iya. Ah, ko rumah Nia. Nia Sari, Nia Kurnia Sari. Iyo. Bisa. Awak jalan dari Wang, dia kali ini terus kok. Ha, banyak urang ah. Liek siko nyelang siko ha. Ha. Mah, Nia, ka rumahnyo. Itu fotonyo. Tukang karajo rumahnyo. Ah, banyak urang nyelang siko ha. Tengok. Ado yang di mana rumah Sari. Yo, bungka rumah ka siko. Kamari bisa bungka rumah. Ha. Yo, situ sana bungka rumah, jalan ka bungka jalan. Ko kan jalan ketek. Ah, ko jalan lo siko, ko jalan sampiang. Jalan gang ka dalam nah. Ko rumah kon. Hop, Honda. Mana kambing, ah? Sini nah. Sabulan. Tanggal 6 kajadiannyo. Ndak, 13 lah, saya. Nah, tanggal 6. Urang mancari tu nah nyabuik kan? Hah? Urang mancari tu nah nyabuik. Sia tu tadi, eh? Tu, nan laki tu. Ah, tu, nan laki duduak tu. Tanggal 6? Tanggal 6, tanggal 6, tanggal 8 dah dapek, eh. 6 September, Jumat. Iyo. Eh, Jumat. Jumat kajadiannyo, hari Minggu dapek, eh. Ah, iyo, Minggu dapek, eh. Minggu sore dapek. Iyo. Jumat sore lo. Jumat sanjo, sanjo dapek. Yang mau ni urang, eh? Tu nan duduak tu pakai topi ka balakang, arah ka balakang tu. Betul. Iyo, tu laki-laki. Tu tukang carinyo tu. Yo, urang siko tu. Padahal nyo lah ka dapek sinan cari nak, tapi Jumat sore, iyolah. Minggu tu lah. Tapi mah, nyo mah kajadiannyo malam sanjo, mau nyo pulang baliak, baliak. Dapek malam tu urang cari tu, ah, ni. Dek nyo nak pulang, mau tu sibuk-sibuk mancari senter-senter, iyolah urangnyo. Awak dari Pakanbaru. Awak urang siko, eh. Pakanbaru di ma, Bu? Pakanbaru, Panam. Oh, di Panam. Pak Panam tingga awak Pariaman, ado. Awak Pakanbaru. Oh, Pakanbaru. Paraya. Oh, Paraya. Awak Panam, ah, Gajah Simpang Panam. Jalan Kuda Sati. Jalan Kuda Sati. Kok, kilometer? Kilometer 1. Pakandangan mah, eh. Iyo, dakek-dakek ampia mah sekolah SD tu. Iko lamo Pakandangan, tapi nyo marantau Pakanbaru. Awak itulah marantau Pakanbaru, awak di Kampung Dalam, kampung awak, Kampung Dalam. Pariaman. Iyo, Pariaman, Kampung Dalam. Jadi semua Piaman wak, eh. Awak urang siko ya, Tanam. Ah, Tanam, masih dakek sikonyo ya. Alah kamari lo mau tu Rabu panyuaran. Tadi wak carito juo tu, wak tanyo sado, eh. Anu tadi urang ma, anu, eh. Tahu lah, tahu kami yang tang hari Jumaik sore tu, tapi tanggal 17 rasonyo. Ndak, munyo nyabuik jako tanggal 6. Tanggal 6. Tanggal 6 September. Yo, belah tanggal 8 belah, Bu, eh. Alah. Nomor-nomor lamo iko lah, biar aku. 0821. Yo, kuah. Yo. Barangkek. Kalau nokek kubur tadi apo wak ndak? Baputa aja lah lewat. Yang partamo yang pek rembuk. Ni, kami maliek kuburannyo yang partamo, yang masih hiduik. Mancaliak pusaro Nia yang jo masih iduik. Ka siko dilagian urang. Samak ya. Aru ni bungo dian bungo. Jauah-jauah. Kalau pasa urang mancaliak kamari, ko baiyo jalan, eh. Nia Kurniasari. Ya Allah. Oh, itu yo. Ya, jauah dibawa, eh, kata. Siko ye. Yo jauah dibawa, eh, urang ye. Ah. Susah kuburnyo di iduik tu juo. Yo jauah bawa urang. Siko dikubur. Elah. Yo sajauah dibawa urang ka siko ye. La ilah. Ah, untuak, eh. La ilah. Ah, ko pusaronyo. Nan dilagian urang di kuburan di iduik tu. Ah, Bunia tu. Itu dikuburkan dia udah dibunuh. Nah, ini tempat kuburan pertamanya. Dalamnya segitu, 50 senti. 50 senti, 50 senti. Siku. Iyo, bana. Ini pertamo kan adonyo tali, ya, kiro lah tabaok abuak, tabaok abuak. Tu ka plastik tu palampok, eh, kati tu lah. Iyo, kan, paralak tu. Tabaok tangan. Jauah dari situ, saya mungkin. Pilihan kalau nanti pun, Pak. Iyo, pilihan semudah, kalau nak napek dia napek. Artinya aku nak Iyo, bana, iyo. Harum, harum. Jadi pikiran ko harum. Arwahnyo baliak-baliak, babaun harum, harum sado, eh. Harum. Ah, harum ah. Sadang harum, eh, ko. Wangi, wangi, wangi. Ndak ado pakai. Ndak ado. Ah, wangi. Iko nah. Nah, kuburannyo apo? Baso iduik di kuburan tu. Wangi kuburannyo. Ah. Mungkin nyo apo kan, dek nyo dak lalah lemahnyo, dek lah tatimbun di tanah. Iyo. Iduik. Iyo. Bukan. Inyo lah tatimbun di tanah tu lemahnyo lah. Iyo. Harum. Harum kubur si. Harum. Roberto Piliang, ya, Mak? Nama YouTube-nya? Roberto Piliang. Roberto Piliang. Ndak mangada-ngada doh, ndak apo doh, ndak hoak doh. Ndak hoak doh. Asli harum. Ndak suku sapunjuannyo, kalau si katuang tidua. Si katuang nyo komo. Iyo. Iyo. Iyo, nempik tanah. Macam diambiak urang batu, ndak? Ko kalau pandapek awak, ko di anu elok ndak, ko ndak sabuanyo umahnyo. Diagiah elok apo ye? Iyo. Iyo, jadi kuburan, iyo. Iyo. Iyo, di tembok se. Tembok se, iyo. Iyo. Bafoto wak siko sado nah basamo-samo. Men, patiak men, men. Patiak mami foto samo ayah. Betul lah, Pak Komet. Betul, Pak Komet. Pak Komet, nak foto selfie dah. Foto sedih. Iyo. Foto selfie, tak apa. Foto-foto, Mak. Kalau nokek kuburan tadi apo wak ndak? Baputa lagi lah lewat. Yang partamo, yang pek rebok. Ni, kami maliek kuburannyo yang partamo, yang masih iduik. Mancaliak pusaro Nia yang jo masih iduik. Ha. Ka siko dilarian urang. Samak ya. Aru deh kemudian pun. Tahu, tahu. Kalau pasa urang mancaliak kamari, kok baiyo jalan, eh? Iya, Kurnia Sari. Ya Allah. Oh, itu ye. Ya, jauah dibawa, eh, kata. Siko ye. Yo jauah dibawa, eh, urang ye. Ah. Usaha kuburannyo di iduik tu juo. Yo jauah bawa urang. Siko dikubua. Alah. Yo, sajauah ado buek urang ka siko je. La ilah. Ah, untuak, eh. La ilah. Ah, ko pusaronyo nan dilarian urang, dikubua urang di iduik tu. Ah, Bunia tu. Itu dikuburkan dia udah di gunung. Nah, ini tempat kuburan pertamanya. Dalamnya sagitu, 50 senti. 50 senti, 50 senti. Siku. Iyo, bana. Pertamo kan adonyo tali, ya, kiro lah tabao abuak, tabao abuak. Tu ka plastik tu palampok, eh, kati tu lah. Iyo, kali. Peralak tu. Tabao tangan. Mungkin pilihan kalau nanti kue, Pak. Iyo, pilihan semudah, kalau nak lapek, dia lapek. Iyo, bana. Harum, harum. Jadi pikiran ko harum. Arwahnyo baliak-baliak, babaun harum, harum sado, eh. Harum. Ah, harum ah. Sadang harum, eh, ko. Wangi, wangi, wangi. Ndak ado, ah, wangi. Ko nah, nah, kuburannyo apo? Baso di iduik di kuburan tu, wangi kuburannyo. Ah. Mungkin nyo apo kan, dek nyo dak lalah lamahnyo, dek lah tatimbun di tanah. Iyo. Iduik. Iyo. Bukan nyo lah tatimbun di tanah tu, lamahnyo lah. Iyo. Harum. Harum kubur situ. Harum. Roberto Piliang, ya, Mak? Nama YouTube-nya? Roberto Piliang. Roberto Piliang. Ndak mangada doh, ndak apo doh, ndak hoak doh. Ndak hoak doh. Asli harum. Ndak suku sapunjuannyo, kalau sakatuang tidua. Sakatuangnyo ko mah. Iyo. Iyo. Iyo, nempik tanah. Macam diambiak urang batu, eh, ndak? Ko kalau pandapek awak, ko di anu elok ndak, ko ndak sabuiknyo umahnyo. Diagiah elok apo, ye? Iyo. Iyo, jadi kuburan, iyo. Iyo. Iyo, di tembok se. Tembok se, iyo. Iyo. Bafoto wak siko sado nah basamo-samo. Men, patiak men, men. Patiak men, foto samo ayah. Betul lah, Pak Komes. Betul, Pak Komes. Pak Komes, kau nak foto selfie dah. Foto sedih. Iyo. Kalau selfie, tak apa. Dia tukang foto, Pak. Foto-foto, Mak.